Everybody! Teka, sigurado may maliwanag dito. Madilim dito. Madilim ba, tita? Yan na ba? Candle? May flash Yan, ka? candle. May flash to. Tita, tingin ka nga. Let us just trial. One. Solo ka lang. Baka para akong Girl Scout of the Philippines. Hindi. Smile. Relax. Ayaw? Ay, pumikit ka. Don't close your eyes. Open. Smile. Alisin nyo kaya muna yung salamin nyo Alisin mo yung glasses mo, tita. para naka-view. Medyo Ayun, gumit na ka. Wala kang nasa gitna eh. Medyo Hindi ka droop. Smile. Nakagano na yung mata ko. Smile. Tita, nagko-comedy ka naman eh. Bago, hindi ko naman nakikita sa FB yan eh. Elaine! Yung FB! Best photo tayo. O tita. Best photo ba yun? Ba't bakit panay ako? Hindi, sige na ka. Revise. O tita, smile ka lang. Smile, smile. Iba yung tamang posisyon. To you. Eh, bakit ba? Happy birthday! Happy birthday! Ay, ayaw. Happy birthday! Teka po, ikanta pa ulit. Kanta pa ulit. Happy birthday to Tita, you. smile. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. O, lapit na po kayo. Blow the hair. Sa picture. Blow the cake. Tita, asan si Tito Ton? Asan si Ma'am? Sa side Si yun. Tita Connie! Hali kayo. Tita Connie! Pakikilala ko sa isa-isa. Likod lahat. Bawal lang. Sama pa kayo sa likod. Sige po, doon po. Kayo. Miss, mali ka dito tayo. Around the Christmas. Halika dito, Jin. Kasi hindi pala pa ganun. Maliit lang yung ating distansya. Unless pa ganun. Sige. Dito tanto ka. Doon sa pag ganun. Para. Dito sa top Kaya, dito tayo. Side view. Aray ko, nauntog ako. Nako. O, Tito Ton, pasok. Hindi naman kami makikita eh. Konti pa po. Konti. Tita Connie, hindi ka makita. Go praise! Go praise! Side view. Kunyari, ano kayo, group hug. Please. Ay, teka, putol eh. Oh, may Kung ilaw dito naman. kaya ano, no? Ayan, dapat naka-angle. Angle. Ayan, maganda. Yan. 1, 2, 3. Smile. Matagal siya kumawa. Nagpo-focus pa. O, kakanta na ba tayong happy birthday ulit? Happy birthday to you. Nagalit ang buke. Happy birthday to you. Parang may pangagawa mo. Happy birthday. Pa ni Rico. Happy birthday. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Blow the candle. Wait a minute. Kulang pa yung gift. Ha? Kulang pa po yung gift. Ni Rico. Tsaka ni Yung nasa bag. Paper bag. Happy, Yan. happy, happy birthday. Tayo inumin sa pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Coca-Cola iniinom, malalasing. Kaya? walang pag-asa. Ma'am, blow. Hello. Okay, Blow. O, teka tita, wish ka ba? Wish. Wish. Tahimik tayo. O, mga anak naman. O, ready na ha? Blow. 1, 2, 3. Ay, hindi ko nakuha. Pakiulit. Thank you. Happy birthday, Lola Seni. lang. Hindi
Hingi pa raw na ano to. Teka, mali ba Bubuksan pa yung kandila eh. Bubuksan. Sisindihan yung kandila.